dua peumandangan sa. Ureueng Majelis Negara, suasana uroe raya, peurayaan keumeunangan Prang Bandar Aceh ateueh Beulanda. Ureueng majelis peunoh meusak-sak deungon anggota dan ureueng undangan. Majelis teungoh preh troh raja. Meuntroe Negara Urusan Luwa Nanggroe, Habib Abdurrahman Zahir akan geubri laporan peukara hai sinambot donya ateueh keumeunangan Aceh. Paduka Yang Mulia Sultan Alaiddin Mahmud Syah. Bandum beudôh dong nibak duek, mata dong bak saboh rot pintoe tamong. Sultan neutamong geuiréng lé meuntroe-meuntroe dan peungawal. Sultan geuintat ateueh kursi keurajeuen di teungoh-teungoh majlis. Watée lheueh neuduek Sultan, barô nyang laén geuduek. Paduka Yang Mulia, majlis nyoe geubeuet jaroe siplôh ateueh jimala. Ateueh na Paduka Yang Mulia dalam kawan kamoe uroe nyoe, bak geutanyoe peuingat keumeunangan nyang raya that ateueh Beulanda dan sipa-i Jawa. Keumeunangan nyoe hana mungken adak meukon Paduka Yang Mulia meudong peukara hak daulat bansa Aceh. Bandera pusaka geutanyoe teuntée ka lheueh jipeutreun. Adak meukon peurintah Paduka Yang Mulia keu tieb-tieb ureueng Aceh, supaya geumaté bak geupeutheun bandera indatu geutanyoe nyoe. Bandum beudôh dong geubri horeumat keu Sultan. Jinoe ulôn tuan cok peumuliaan deungon ulôn tuan uroh Yang Mulia Meuntroe Negara Urusan Luwa Nanggroe, Habib Abdurrahman Al-Bakri, bangai peugah bak majlis nyang mulia nyoe, pakiban meusambot donya ateueh keumeunangan negara Aceh ateueh Beulanda dan Belanda. Habib Abdurrahman, deungon teuntée dan menyambut nyang gét-gét geubicara, deungon bagian lumpah Arab meurok-rok trok bagi, deungon sistem meunutôp Arab meumulia dan kagum, geubeudôh jak deungon saboh gulong surat-surat haba luwa nanggroe dalam buku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paduka Yang Mulia Sultan, bandum anggota nyang teuhoreumat, hana Meuntroe Negara Urusan Luwa Nanggroe Aceh, untuk ulôn nyang ék rasa mubahgia lagée ulôn tuan rasa uroe nyoe. Peukara nyang akan ulôn tuan peutrok uroe nyoe bak majlis nyoe, ulôn tuan deungon seunang até dan mubahgia uroe nyoe. Sehingga ulôn tuan seunang meunyoe ulôn tuan maté sabab seunang até uroe nyoe. Watée ka deuh ulôn tuan beuet laporan ulôn tuan keu Paduka Yang Mulia Raja dan rakan-rakan ulôn tuan tadi. Habib deungon seunang geubuka saboh di antara surat-surat haba luwa nanggroe nyang geuba sajan, dan Sultan meutuléh deungon larat marah raya. Lheueh lôn tuan, lheueh nyan tadi, geupeutamong jaroe dalam cit bajée ateueh dan geucok sireumén mata, geupeuduek bak idong geuh dan geukheun, Paduka Yang Mulia, anggota-anggota nyang teuhoreumat, nibak ambasador geutanyoe di London, ban ulôn tuan teurimong surat haba Inggréh di London Times, tanggal 22 April 1873. Oleh surat haba Inggréh nyang paleng meupeungaruh nyoe ka geubri meunambot peukara keumeunangan geutanyoe ateueh Belanda dan sipa-i Jawa. Lagée nyoe dan inoe ulôn tuan baca. Saboh keujadian nyang luwa biasa dalam seujarah peujajahan modern ka tadeungoe dari India Timu, saboh angkatan prang bansa Eropa nyang raya that ka geutalo oleh angkatan prang neugara Aceh, State of Aceh. Oleh bansa Aceh ka geuteumeung saboh keumeunangan nyang peureutôh that. Musoh Aceh kon ka talo mantong, teutapi payah jiplueng bandum pula bingkui. Anggota geubeudôh dong, bandum ka meuseumangat that. Ulée Habib geubaca lom. Bak watée bansa Portugis phon jiteuka u Sumatra, bak thon 1509, jikalon wilayah Aceh dan bandum nanggroe bansingka geupeurintah oleh sidroe raja nyang raya that kuasa, nyang tan bansa Portugis nibak jimeudarat di sinan. Bansa Belanda na leubeh gét naseb jih kira-kira 100 thon lheueh nyan. Awaknyan geutem teurimong ulée Raja Aceh. Dan watée digisa u nanggroe Belanda, ambasador Aceh pih meusigoe geuteuka keudeh. Deungon paneuk, keurajeuen nyoe ka na sabe dalam keuadaan kuasa that, mulai nibak masa phon ureuëng thée na Pulo Sumatra. Dan geutanyoe pike, teuntée Beulanda jiteupeue asai usui keukuatan nyan. Neugara Aceh na peudagangan nyang jroh, dan bansa Aceh geudoh peugét seunjata meuria nyang raya-raya lagée na. Peunduduek Pulo Sumatra le biet Meulayu, teutapi nyang duek di Aceh gob peugah na kheueh saboh bansa nyang leubeh jroh nibak bansa-bansa laén. Jadi, Aceh kon jajahan Beulanda atawa nanggroe nyang meugantung bak Beulanda. Jinoe akan ulôn tuan beuet lom goe nyoe nibak surat haba Amerika nyang raya that, The New York Times, tanggal 6 Mei, uroe Seulasa 1873. Habib geupeuputoe ceureumèh mata geuh dan geumat surat haba nyang manyang bacut, hingga nan jih deuh geukalon ulée ureuëng bandum. The New York Times. Saboh miseuen prang nyang meulabu darah ka teujadi di Aceh. Seurangan Beulanda ka geulawan deungon geusie sidadu Beulanda ramé lagée na. Panglima prang Beulanda ka geupoh maté dan teuntra jih ka jiplueng dan geupeucok lé teuntra Aceh. Majeulis teungab hana meukeutée, bandum anggota teungab teuiem lagée ka keunong jihu. Mata teusuet, asyék that bak geudeungoe, bandum sang-sang meulumpoe. Bandum tahu, pasti jiteupeue dum nan Habib troh an u Amerika. Peukara talo nyan jianggab oleh bansa Beulanda sibagoe meunalée raya dan musibah nyang raya lagée na. Sehingga oleh sidroe anggota parlemen Beulanda dikheun di Den Haag bahwa peukara talo prang di Banda Aceh nyan saban lagée ka geupoh maté keukuasaan Beulanda di donya timu oleh ureuëng Aceh. Bak uroe 15 Mei 1873, oleh surat haba The New York Times geupeuteubiet saboh ulée keunarang atawa tajuk reuncana lagée nyoe, Aceh. Jinoe ka jeuet takheun bahwa peundidekan Aceh keu keuturonan Kristen masa nyoe ban saboh donya ka mulai. Nusantara ka geupeudong-dong, hana nyang duek lé. Sigra akan ureuëng teupeue ban saboh donya bahwa bansa Aceh nyan kon saboh bansa biadab nyang hana urat saraf, nyang hana tuoh seumiké atawa seusun deungon seunipat peue dan soe mantong. Teutapi, bansa Aceh nyan na kheueh saboh bansa Islam nyang beutôi that dan bansa pahlawan nyang gagah beurani. Akan sigra ureuëng teupeue bahwa bansa Aceh nyan lagée lawan geuh jinoe bansa Beulanda. Bak saboh watée na jajahan geuh cit trok u nanggroe nyang jiôh-jiôh that. Dan bak saboh watée bansa Aceh keumah geuprang bansa Portugis nyang ka that nyan di kuta Malaka. Sigra akan jeuet keu iéleumé umum bahwa raja-raja Aceh bak saboh watée na kheueh rakan-rakan nyang toe that deungon raja Inggris, lagée James sa, raja Inggris nyang isék that, nyan na geukirém dua boh meuriam keu syedara Aceh geuh. Nyang meuriam nyan jinoe peutheun istana Raja Aceh nibak seurangan Beulanda jinoe. 2 goe Jumat treuk lheueh nyan, uroe 30 Mai 1873, uléh The New York Times geupeuteubiet laporan leungkap that peukara mideuen prang Banda Aceh. Kheun surat haba nyan, angkatan prang Beulanda keubiet-keubiet hanco meudeunda. Jeuneural Kohler ka geupoh maté oleh teuntra Aceh. Deungon maté meukuba-kuba pasukan jih plueng peuglah droe u binéh pasi. Disinan awaknyan, meunurot laporan nyang geusineudeuh that geutanyoe teurimong, teungoh jipeutheun droe dalam keuadaan nyang dahsyat that bak jihadap angkatan prang neugara Aceh nyang teungoh maju laju ateueh jih ban silingka. Majeulis teungoh that inoe, bandum deungoe deungon peurhatian nyang raya that. Sang adak meujarôm rhot ateueh aleue deuh geudeungoe. Jinoe geutanyoe deungoe ka jipeugah lé Beulanda bahwa Raja Aceh le that teuntra deungon seunjata modern. Teuma jinoe oleh Sultan Aceh ka geupeuleumah gobnyan na keukuatan militè dan keukuatan diplomasi. Oleh Sultan Aceh ka geuteumeung lom bukti-bukti bahwa deungon peujanjian thon 1819 nyang geuteken antara Raja Inggris dan Raja Aceh bak watée nyan, Inggris meujanji lawan sigala pihak nyang peuék prang ateueh Aceh. Sapat nyan jinoe ka teuntu rôh oleh surat-surat haba London keudroe cit bahwa deumi keuadelan Inggris ka meulangga janji deungon Aceh. Peukara hai hana geuteugah Beulanda peuék prang ateueh Aceh. Nyoe mandum meumakna bahwa Aceh geulakée bantu bak Inggris, dan Inggris na dalam neuduek nyang payah that bak tulak peue nyang geulakée oleh Aceh nyan. Peue lom seubab Aceh meulakée watée lheueh meunang, teuntée akan leubeh le seunambot di London nibak meunyoe keuadaan meubalek nibak nyan. Bah pakriban, hana mungken Beulanda akan jipiôh prang watée lheueh talo, dan meunan cit Aceh akan piôh prang watée lheueh meunang. Jadi, jeuet takira laju bahwa saboh peujuangan nyang hebat that dan dahsyat that di Pulo Sumatra sang hana keumah tapeujiôh lé. Oleh Sultan Aceh nyang kaya that nyan ka geupeusan u Eropa alat-alat seunjata nyang paleng barô dan rakyat gobnyan nyan kon mantong ahli-ahli teumimbak nyang rakat-rakat that, teutapi pih pahlawan-pahlawan prang nyang beuhe-beuhe lagée na. Maka, bansa Beulanda nyang teugang dan kreueh até nyan akan meureumpok dalam mideuen prang deungon bansa Aceh sibagoe lawan nyang saban-saban mako, bandua lagée beusoe aja. Anggota beudôh dong tunyok peurasaan, bandum jiék seumangat meugura-gura. Habib Abdurrahman geupiôh siat geujieb ié. Keusineuk surat haba Amerika, The New York Times, jidong rot tanyoe dan jilawan Beulanda. Dalam saboh ulée peunarang, uroe Sabtu, 5 Juli 1873, geutuléh, "Até geutanyoe biasa jih tabri keu ureuëng Kristen dan neugara muadab. Peue lom meunyoe geutanyoe kalon Beulanda muprang lawan peurampok dan peuncuri, teuntée geutanyoe tameudoá keu jih beumuasé." Teutapi saboh bansa nyang deungon beuhe that teungoh geumuprang peutheun nanggroe droe geuh dan agama droe geuh geulawan sipeunyerang nyang cilaka that. Nyoe na saboh peumandangan nyang laén that, nyang akhé nyoe nyan kheueh gamba nyang beutôi, lagée ka geutuléh ulée wartawan Istanbul, rakan Aceh nyang beuna. Peumbaca nyang budiman jeuet geupeuteuntée keudroe geuh pihak toh nyang leubeh patôt geupeucaya. Paduka nyang mulia dan anggota nyang teuhoreumat, sabab han sép watée keu ulôn tuan bak ulôn tuan baca peue nyang ka donya tuléh teuntang keumeunangan geutanyoe. Maka, bah kheueh ulôn tuan peugét khulasah paneuk mantong nibak surat-surat haba nyang laén nyang peunteng-peunteng that cit. The Nation dari New York, bak 15 Mei 1873, geutuléh bahwa Beulanda talo di Aceh leubeh that hebat lom nibak peue nyang ka jituléh dalam surat-surat haba. The Economist dari London trang-trang geutulông pihak Aceh dan geupeukra peukara keuhormatan Beulanda di donya timu. The Spectator dari London geupeusalah peumeurintah Inggris peukara han geubantu Aceh dan geutudôh Inggris ka teurimong seugok nibak Beulanda deungon jibri saboh jajahan di Afrika supaya Inggris bék tulông Aceh. Basirat dari Istanbul, Turki, trang-trang dong rot Aceh dan geupeutheun hak Aceh dan geutuléh bahwa Sultan Aceh ka geumeusikap deungon peunoh keumuliaan, teunang, dan ék geubri peuneutôb dalam masa krisis, masa mubahaya. Surat haba Turki nyang laén lagée La Turquie dalam basa Perancis geutuntot Turki peunyata prang ateueh Beulanda sibagoe bila Aceh bak uroe 9, 17, 19 dan 24 Mei 1873. Jeuet, uroe 25 Juni 1873, geulakée supaya meunan cit. Paduka nyang mulia dan anggota nyang teuhoreumat, meunan cit ulôn tuan seunang that até jeuet ulôn tuan bri thée keu majlis nyang mulia nyoe bahwa Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Syarikat ka geupeuteubiet saboh proklamasi dong teungoh nyang beutôi-beutôi antara Kerajaan Beulanda deungon Kerajaan Aceh dan geulakée supaya negara-negara laén peugét lagée nyan cit. Nyoe jeuet keu peutunyok nyang hana ragu-ragu lé pakiban peunteng neuduek kedaulatan Aceh nyoe dalam dunia internasional. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anggota.